kejadiannya saya lagi masang ini buat sering ini, plastik sering. Itu pakai heat gun. Heat gun itu panasnya itu 400 sampai 570 derajat. Nah, dia itu jatuh. Nah, saya refleks langsung aja saya ambil. Diambil itu namanya ngambil kan barang berat itu keras ngambilnya, jadi nempel gitu. Langsung refleks saya lepas lagi. Langsung saya merinding gitu. Meriang. Ngapain itu? Meriang, Langsung meriang. rasa meriang. Nah, saya ingat Tuan Najib dulu bilang cara ngetes minyak butut tasnya apa palsu, berhasil atau enggak. Itu minyak butut dipanasin di atas sendok, terus diinin ke badan, ke kulit ya. Kalau dia melepuh berarti palsu, kalau nggak melepuh kan asli. Langsungnya saya buka wadah yang isi butut itu, saya cemplungin tangannya, cemplungin sampai saya ngerasain hampir mau meriang tuh. Langsung di situ saya istirahat. Tidur sampai sekitar 1 jam lah, soalnya panas banget ini. Pas bangun, saya langsung kaget kok, nggak ada bejendol, nggak ada apa gitu, nggak ada gelembung. Langsung bisa kerja lagi, langsung kerja. Terus sore-sore juga saya langsung bisa ngetik gitu, ngirim email. Saya kirim email ke Pak Agung kejadian itu tadi. Pagi-paginya yang aneh lagi, bangun tidur, saya kan kalau di rumah kebagian meres pakaiannya, udah bisa buat meres gitu, meres pakaian. Nggak ada sama sekali tanda bekas-bekasnya, padahal itu 400 derajat, itu panas banget. Sebelum dicelupin sempat melepuh nggak? Enggak ngeliat ya. Ini Langsung. putih, kelihatan Oh, putih. udah Kelihatan mulai putih itu putihnya. karena kan hampir mau nempel itunya tuh. Kalau lama dikit mungkin nempel. Soalnya kan besi itu. Belum luka itu ya? Belum. Kelihatan putih. Putih di ujung-ujung sini. Bau sate nggak? Jadi lapar nih. Makanan